好，老师是 Wendy 老师。然后今天的话，老师一样会跟大家讲的这个 SPM 的 email，还有我们的 Module 11。所以如果之前第1篇到第10篇你还没有看过的话，你可以看回去老师之前的影片哦。OK， 所以的话呢，这个作文在 SPM 最新的格式，这个老师再讲多一次。我们有4张 paper， 所以的话，我们今天会学 paper 2， 我们 writing 的部分。当然 ，writing 的部分呢，它又分成3个 part，OK？所以呢，我们今天会学 part 1，short communicative message， 就是我们的 email，OK？要写80个字，可以吗？所以这个 email 的 format 呢，之前老师也是有跟大家讲过，你需要分段，然后段落的开头可以不需要 spacing， 就是空2格，但是呢，你建议可以 spacing 空2格，字数80到85个字。超过字数的话呢，不算分数 ，OK， 老师会扣分。当然，这个是老师最新得到的这个格式的这个方式批改方式。如果过后有再更新的话，老师都会再 update 这个部分 ，OK。所以我们来看一下今天我们会学的这一篇 email。You receive an email from your friend Ainuddin talking about his tuition classes. Hi, the pandemic of COVID-19 in Malaysia has shown no sign of abating.I'm so worried when I go to tuition classes because it is difficult to practice social distancing there. Should I continue going to physical tuition classes or join online tuition classes instead? Please give me your opinion. Bye. Now write an email to your friend in about 80 words. Write your answer below. 所以这个是我们今天会学的这个题目，讲关系到补习班。到底呢，今天要去Physical tuition classes 叫做实体课，就是说你可以去到补习中心，然后在那边上课，这个叫 physical tuition classes。然后另外一个 online tuition classes 就是现在你在听着老师的课，对不对？这种也是算一种 online tuition classes， 就是网上的网课。OK， 就好像现在学校不能够开课，这样学校呢，你都是在上着学校的 online class，right？ 这个是一个方式，所以呢。你要先明白这个题目到底在问我们什么。我要讲这个 COVID-19 呢 ，no sign of abating， 完全没有减退的情况的现象，就说这个 COVID-19 一直还在增加着，对吗？所以你看我们的疫情 ，OK， 现在也继续的延长这个 MCO，OK， 所以也没有什么减少到这个 cases，OK， 这样你要给他什么意见？到底呢，应该要去实体课，还是要去 online tuition 呢？这个部分要思考一下，所以一样的，老师每次教你写这个文章、这个作文的时候呢，你都要先思考一下先，对不对？我们会先 brainstorming 先，好像这个老师顺便教你们一些关系到 MCO 的一些生字 ，OK？ 比如说 MCO 整个它的 full form 是什么来的？叫做 Movement Control Order。什么叫 movement control？ 就是它限制你的行动，就是说你不能够去超过10 km，OK， 然后1辆车不能有2个人 ，OK， 看政府它定下来的 SOP 是什么，这个就是我们的 MCO，OK，movement control， 它限制你的行动 ，OK 的一个 order 啦，一个法令这样 ，OK。所以再教你多几个关系到 MCO 的生字。OK， 第一个 frontliners，OK， 前线人员，就现在在医院啊，那些帮助这些病患的人啊，就是我们的前线人员，对吗？医生啊是非常伟大的。OK， 第二个 quarantine，OK， 隔离，就是说如果今天你中了这个 COVID-19，OK，you have to quarantine yourself，OK， 你必须要隔离。对吗？这些字你都会常常在报章上，在这种文章啊 ，COVID-19 的文章、新闻啊，你都会看到，所以你可以把它学起来。再来 ，OK，asymptomatic，OK， 这个叫无症状。现在的 COVID-19 呢，很多都是没有症状，就是你中了，但是你没有发烧，你没有任何的症状 ，but 你去 test 的时候 ，OK， 你就得了 positive， 这样就是有中了这个 COVID-19， 对吗？比较多的这个 case 现在是这样。然后现在病毒呢又在演变成一个更严重的病毒所以大家要小心哦。OK， 再来下一个。OK， 现在政府要做到一个东西，要大家打 vaccine， 对不对？为什么？因为要全体的国民呢都 herd immunity，OK， 叫做群体免疫，也就是说每个人的身体都有这个抵抗力了，OK， 全部人的身体都有这种免疫力哦，这样就可以怎样？就可以直接那个病毒进到你身体，你不会这么严重。可能你会中 COVID-19， but 杀伤力对你的身体没有这么高所以that's why 为什么大家都要去打这个 vaccine。OK， 再来 incubation 潜伏期
OK， 好像有时候你中了这个 COVID-19，but 你不知道的哦，因为它在你身体里面有潜伏期。OK， 就是说你今天接触到的人，他中 COVID-19，but 你好像没有症状，对吗？是因为那个病毒在你身体里面还没有被爆发出来。OK， 再来最后一个 lockdown 咯，就是我们的活动限制。哎，这个你应该都一直听到，对吗？好像现在就是 lockdown 咯，限制活动啊，你不能够跨州啊，不能够跨县啊，这些都是一些活动上的限制，可以吗 ？OK， 所以这些都是一些生字，你可以学起来 ，OK。然后这样我们来看一下这个，如果今天 OK， 我们给他的意见是 OK，you have to attend online classes, right? Online tuition classes， 你上online 课会比较好，就是网课。为什么？什么原因呢？这样你就要给他原因。第一个 ，OK，avoid crowd， 因为你 online 你就是在家而已，对吗？你不用去到那个地方，就不会有这么多人。OK，that's why you can avoid crowd. You can also practice social distancing. 你在家里肯定是一个人在家，或者是跟家人而已，对不对？都没有10多个人啊，20多个人、30多个人啊，这样肯定是比较安全，因为人少，病菌就会少。OK， 再来。Stay home, stay safe, OK， 就现在大家都尽量在家里 ，OK， 少出门，因为这样就比较安全 ，OK。然后最后一个你上 online classes 的话呢，有一个好是 save money， 你可以省钱。为什么呢？因为省钱你不用特地从你的家去到那个中心 ，OK， 你的 transportation fee。That's why you can save your money 啦 ，OK， and also save time, right？ 就不用这个 transport 的时间跟 transport 的钱，可以吗，同学们 ？OK， 所以这个就是你写建议他上 online tuition classes， 你要给他的一些 reason， 一些原因，好不好 ？OK， 这样我们来看一下这个think before you write，OK，you must always think before you write，OK， for the point，OK，and then brainstorming first，what is the content you are going to write？Online tuition classes, okay. For example, the first one, I do not need to travel to the place. 你不用去到那个地方。然后再来 avoid other students, avoid crowd. OK， 你可以避免人群，这是最关键的，对吧？然后再来第3个 ，make sure internet connection is stable. 所以如果今天你要上 online classes, OK 的，但是你要确保你的这个网络 ，OK， 网线呢是比较稳定的，明白吗？因为上网课最关键的就是你的 internet connection。OK 所以今天我们有这3个东西的话呢，你就可以把它造句写成一篇我们的 email 了，好不好 ？OK， 所以的话你可以写这个土水 subject online tuition class，OK， 就是你建议他上网课。Okay, hi, how are you? In my opinion, it is better for you to join online tuition class as the COVID-19 pandemic is very severe. 就是说这个 COVID-19 很严重，这个问题非常的严重。然后后面的内容你可以自己写，因为前面老师已经有给了你一些内容，对不对？所以呢，你可以把这个内容自己造句写出来。OK， 然后 if you join online tuition class, you can avoid the crowd. 你可以呢避免 other students, you can avoid the crowd. OK。At the same time, you can practice social distancing as well. 因为都没有那个人很多，这样你都肯定在家里一定是有 social distancing, right? OK， 或者是你可以讲 you do not need to practice social distancing at home， 也是可以。OK lastly, make sure your internet connection is stable. 你要确保网络稳定。I hope my opinions are helpful. Bye. OK, your friend Wendy. OK， 你就可以写你的名字咯。同学们这样明白吗？所以中间老师空着的部分呢，你可以自己去写，然后你可以自己去尝试。因为其实写这个email 的话呢，它很简单，它不需要写超过80个字，所以字数上是属于比较少的，这样大家都可以去发挥。OK， 你只要有内容呢，把句子变成一个完整的句子，把内容写出来，基本上是很简单的，好不好？可以啊，所以的话，你可以自己把它整篇内容写出来。当然，老师在班上的话会教完整个完整的这个答案。OK， 同学们呢，你在听的话呢，你就可以自己去尝试写一写，好吗？可以啊。OK， 所以的话，如果你觉得听老师的这个影片，你觉得有帮到你的话 ，OK， 你可以分享给你的朋友，然后你也可以记得要 subscribe 老师的这个频道。OK， 这样你就可以第一时间知道老师最新的这个影片。OK。这样我们下次见 ，OK， 好，拜拜。